Aji bishi mon dukh hadsa ekta de Assam, Barapathar, Golaghat district te 4 baji nishina de gari duita, Gypsy aru Thar laga lagi hui kena Naga manu charjun murise. Muria ekjun do Wangkhao College Mon la assistant professor Nyangmai B Konyak ase koi kena jani paise. Deceased ekjun la family member pra Hornbill TV ke koa hisab te hoile Nagaland pra satjun Gypsy te thakise aru tate duijun spot te murise aru dusra duijun olop piche te jokhom pra murise. Khobor hisab te tinjon etia serious hoi kena Dimapur la duita hospital te admit kuri kena ase. Charjun la body etia Diphu Assam te postmortem kuribole lui jai ase aru itu piche te takhan laga respective hometown te funeral karne lui jabo koi kena janai dise. Family member ekjon pra koa hisab te Thar te thakia driver laga theng bhangise aru dusra manu toh polai jaise. Itu hadsa upor Hornbill TV pra aru detail information loi ase aru jokhom hui kena hospital te thaka khan laga halat bi janai dibo. এইটো লৈ লওক, money bag, mobile চব লৈ লওক। আহকচোন, ধৰকচোন, গাড়ীটো ধৰক, এইফালে চাইড কৰি দিয়ক। और उठाओ, और उठाओ।